Nā te kaha piki o te utu mō te hiko, kua tahuri Te Rūnanga o Ngāti Kearoa ki te whakamahi i te ia o te wai o te awa o Pōkaitū hei puna mahi hiko mō rātou. Kei a Hinarangi Goodman ngā whakamārama. He tīmatanga noa, engari i tēnei wā tonu, kitea ana ngā hua e puta ana mai ngā whakamahinatanga o tēnei punua mīhini hurihiko kei ngā whenua o Te Arero ki Horohoro. We're past energy neutral here, we actually produce more energy than we need and we sell that back into the grid. I guess the benefits are that the iwi knows that we're uh, minimising our carbon footprint, that we're using the resources that we have for the benefit of the iwi. Mai te tau 2012, he kaupapa nui tēnei i āta whai whakaarohia, arā, me te ringa atawhai o te Poari Kaitiaki o ngā Awaawa o Te Arawa. Engari, he moemoeā i tīmatahia i mua noa atu o tērā. Hei oranga mā te iwi, ana kia kite atu nei, kia riro anō ki ēnei hiko mō ngā whare ka whakatūtū haere nei mātou i runga i te whenua. Mō ngā pakeke, mō ngā tamariki e hiahia ana te whakahoki mai rā ki konei, konei anō ki te hiahia nui i waenganui i a mātou. They produce approximately 2.5 kilowatts per hour, 24/7, summer, winter. So um, over a year, we generate more power than the marae and the iwi-owned farm use. I raro i ngā ture mō te hanga mīhini hurihiko, arā, kia aro anō ki ngā kararehe noho ki roto. The intake grills have got a 3 millimetre mesh to prevent uh, native fish, koura, tuna from getting into the turbine units. I tēnei rā e whitikia ana te whenua e Tama-nui-te-rā me ōna mahanatanga. Hoi anō a kō ake nei e kore e roa ka tōaia. Tērā te wā e huri ai, arā ki te mīhini hurihiko. This is a resource we have, how can we use it for the benefit of the iwi without impacting on the environmental um, concerns that we have. Ka tika, ma te mātauranga Māori, ka ora te iwi. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.